No aiccó, laidular ki? Tola dóro óile, ibá damol hó bec fa. Moloir gola cúndor óile, waz iyan ekka beci cúndor la. Óile naki no ze? Te añár gola yó cúndor no óile matile mikká accíl. Eçé toinor gorom, roidor gorom, belor gorom, kemor gorom loi badam gola diba no giyói. Aijja gottún eri aiccí de, aijja hísab goillám de, tokkán za tarík loi, ek kurule 2 din óiye, 32 din óiye de. Hodin óiye de ze? 32 din óiye, borgor bari nai fán, beçi fuain nai fán. Ekbare fara fara, hodin óiye de? 32 din óiye. 32 dinor mazé 9 din hana goijjí. Hodin ó bái? 9 din. Añár dukkór hotá hoidde bái, kekka fúno na? Eki onora mator ká? 9 din. 9 din hana goijjí de. Howan din de? 9 din. Ek mailo 3 dinor mazé 9 din hana goijjí. Te arun halor kule farar, etti kule farar, ude gat fán didde. Gattá no salu óiye bana. Tatama ókkol baindé ere, musolmane. Ki baindé re bái? Tatama baindé, nuna goli no fare fán zaga mutura goredde. Iya yó moloi ókkolólla tatama baindé. Bormaye foila kanun baindé Mogolla há. Moge tar fai tara bútore goli giyói. Mog Borma mili kanun baindé musolmanolla. Baindé ki no baindé? Halor mazé masolla zedún dóra, kulor uore musolmanolla yattu dóra. Óine naki no ze? Musolman beggúne mili kanun baindé moloilla. Musolmane halla kanun baindé de? Moloilla. E molobi, tor góror mazé 15 lak laile lai faribo de, añára 8 lak dibar jum de. Loribi, soribi, moribi. Tui añár imam. Endilla no naki? E moloi, modorosar din dormo zengori salabi sala. Huzure hoi giyé goi. Bout dóilla tatama bañdí giyé, kiyó hoódde añára mosóit bañdir, moloi sáb tanda gorí no fariba. Ar kiyó hoódde añára fittábor fatiya dir, yar baade gorí fariba. Keén hoóde? Ar kiyó hoódde añára faramma juror, hoódde tiañ tula forer, hoódde sanda gorí no fariba. Eén hono hotá asé no bái? Keén hoóde? Sanda diyóre manúic gorib óiye de asé né ze? Ar sanda diya foré de eçé hono zaga zomin bandá di honikkáte diya foijjé de asé né? Cúnar uwa honikkáre bondók diya foijjé né? Solari diyóre honikkáre besa foijjé né? Nizor kuaic loi, sá kuaic loi, Allar rahámote 14 tarík ar 13 tarík mas gola loi moloi ai foóñiccé ai hoilé, ekka saá citi der. Ar 14 tarík, 13 tarík de asé mas hom foijjé hoilé ekka hom der. Hom do, hom do, gom do. Mone hoilé 200 tikka ekkán, 200 tikka hodún asé diya. Matát dile zon no foribo ba, pelastik fara beggúne eçé fore. Óine no ze, cítkale beçaile cít no foribo. E 200 tikka iín. Héndilla ekkán 200 tikka no di. E fuskara maiyafuain hodún asé diya. Ítara góror ma bicí táke, táke né no táke ze? Añí waz cúru no gorí, añí aijjó, añí aiccí de kiyólla yián hoói de aijjé. E fuskara maiyafuain na, kusaitta hotá hodún hoó de maf goró. Yattu ar kusaitta hotá asé né aró? Eddúr duruttu alem ulama, Moloi Abdur Rohimore tuáñra aiyér de aile tiañ 50,000 diba buli fún goijjó sai. Aibó né motor fóti yanottún? Aibó né? Moloi Abdur Rohimottú eçé aboré de dur gorim né? Añí sailam de tin, tin tak thong thong gorí moloi ibá. Añí eçé hóbor dóijji asté asté. E moloi inolla buli subu asé, subu boni giyói. Ki boni giyói? Subu óde tiañ zoma gorí gorí ruwa, atikka kúlile 100 lak faduwa. Yó itaralla ki óiye bái? Subu, subu boni giyói. Itara buli hotá nai, bout wanten tuwanten hoódde na, oma keén wanten hoódde lager. Ene eggúa janar furunor bari bari loi fele 50,000. Keén hoóde? Hé? Ene eggúa fuli mari loi fele. Ene ore ingilor dhake de, ere tok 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 gorí faní hodún ekule ekule bar khai de, hoóde 4 lak. Ó bái, keén lager, ini hone gorí diye? Iye hone gorí diye de? Allah. Allahu Akbar. Aziya hé niyamot faiba de. Din dormor modorosa wala ókkol. Nuwai faitto honikka ebela toiyar nai. Keén hoóde? Subu óiye dóra 6 bosór de, añárar modorosattú añáre fuiccár de. Hoó tuáñttú foktura paiyum mai ki asé? Sin boriso asé, hátil asé. Tura mura gobo mari uwai de. Foktu gilam de, en goijjí, en goijjí. E raza miya, folonar ustad, folonar sarit, folona miya, dosona miya. Hoito, beggúne aito hoódde bazi, 100 lak tiañ dile añí occu ben goijjí. Kiyólla? Dholla di tolla. Kiyólla ze? Eçé uwai sera aibo de tolla no. E fotóttu ziba asé ya, Ibár maze mari dile eriya, internet ot to no uçibo ar. Uçibo né ze? Video ókkol di beçá diya, mora ókkolor, in kulor uore mora video ek gori beçá de. Keén hoó ze? E bamor baáre mora inor video ek gori faribo né? Héndilla zagat ki alem ulama ókkol aiyér. Keén hoó ze? Mosjid madrasa aiyér, añára beggúne keén goijjí? Hóde moloi sáb, hóde be fissá aila, tui fissá aile añáre ekkán kissá hoó na. Tui fissá buli ki bát no háiba niki? Fissá óiye buli moris no laiba niki? Fissá óiye buli alu gula no laiba niki? Fissá óiye buli idor hottor no laiba? Keén hoó ze kiyólla fissá óiye kissá hoó foré de? Gór hodún aní gase, 1500 aní no táibo? 1500 gottó de, ek górottú 1000 dóri dile 15 lak. Hodún ze? 15 lak. Third class uggúa goribe zorice 1000 1000 de. Keén hoó ze? First class uggúa tuañgore zorice 10,000 de. Moloi ókkole hodún faibo thíka lager? No fa. Keén gore? Fañs fara beggúne mili 5 lak. Fañs fara beggúne mili 3 lak. Fañs fara beggúne mili 10 lak. Tóile musolman bái bondú ókkol, iín keén mamala dile lager de. Tóile Mog Borma kanun bainné halla? Musolmanolla. Musolmane kanun bainné moloilla. Moloiye kanun bainné moloi boulla. Halla bainné de. Molor kanun honikka haçe, beçir uore haçe de. E burha gat dibi. Uba gorome mori zaito sar. Hóde burha gat dibi. Hóde bafor goroma tin sair bar beraito zai no faribi. Córiyotor forda. Córiyot noite hotta dine bar de tin sair bar mule zaibo keéngori? Ite far de, de 15 lak. Ere diye de 8 lak. Iín tong hane naki tang haze? Moloi ókkolor tong ha, ki ze? Obazi morisolla zaile nun tan ha. Boulla uggúa burha loile 30,000, moloir uggúa jubba 25,000. Sairó mikká tang há de moloi gurgura fakka de ba ókkol. Bout zone endilla tang hár maze Malaysia giyói, no aiccó. Bidec giyói, tará ere waz gorí faren né? Imamoti gorí faren né? Moktobor fuain forai faren né? Onorar hótom gorí faren né? Onorar jonaza gorí faren né? Farer Allah dile taró 12 bosór bonna foijje. Añárar dóilla moloi óiye. Bidec zai baade beçire hóde halo, ite hóde dhalo. Beggúne ere beçir fundor der de. Aijja aijjare kissú no der. Keén hoó ze? Allaye añárare endilla banaitó buli. Añára nizor beçi fuaindóre azai raiktam. Din dórmor hamolla onorar dorbarot añára boitto. Aijjalla hoódde no, zindigilla hoódde. Modorosa aiccé aiccé, Kuriyan aiccé né, tuáñra serang dóro sai. Modorosa Kuriyan aiccé né? Mamra Fatrikilla duniyar mili howan asé de, 11wan modorosa asé. Howan? Ehón Mamra Fatrikilla te aiyé de, aijja fottú no aiyér. Kiya? Ó matta hodún maijjé de kurbanot. Iín dekí baade ar hok kurban aní no aiyé Allah zane. Keén hoó ze? Tóile Mamra der Fatrikilla tún Allah dile, tura mura asá zoba asíya surha rasta loi. Tóile ettí 11wan asé, onora eçé 11wan asé né? Howan asé, fañssan sowan asé, Allah. Beggúne 15wan. Tóile 15wan modorosa hín ek kudine aiccé dóro. Ki aiccé de ze? 1000 1000, 15,000 dile ek kudinor maze ói zaiboi. Óilo ki no óilo? E 15wan modorosa hín zorror fura fore banaicce dóro. Tóile zorror fura fore loti ítaralla rana no foribo? Foribo né naki no foribo de? Góror maze 15 fua asé, hobo sóle bara no foribo? 15 fura no foribo. 10 fua aiccé, e 10 fuare hono 15 fua beggún hábai dibo né? Baf maye keén goibo? E, ya, tor bái 500 ró giyói, ítaralla bar rakís. Hiyá hiyó modorosa, añára ró giyói, mola dórim tarare beggún dibil de niki? At bari óiye hoódde. Keén hoó ze? Hé, none oba ókkol, ó mor ma boin ókkol, onora górot táko maiyafuain. Meherbani gorí honó uggwá musolmane din dórmor sodka háiratore maf goró no hoiba. Onorar fottú Nunasora iín bicí gorib zaga accíl ekkale. Accíl ki no accíl de? Bicí belomi zaga accíl. Bicí mani ki ere ferawara accíl. Mogor kintu añárar uoddorottún bare Allaye onora iín niyamot iínor bicí cukuriya goijjó. Goijjó ki no goró de? Añárar decór hodún guri guri ser kelasé mastor aní, eçé mastor banaiyé. Banaiyé né no banaiyé de? Mastor iínottún elóm hásil goijjé. Ítarar fuain ehón Allar rahámote 10 kelas adder mani ki de, fas óiyore, digiri loiyore Allah dile e zagar maze zindigi gorer. Gorer né no gorer de? Beinna sailám de Ingilic hotá hoóde direct felail loi. Allar rahámot. Ar alem ulama ókkolor nacukuriya no goijjó. Añí waz aijjó cúru no gorí. 2 gónta diye mone hoilé luwar gónta do. Mone hoilé fór baçó. Onora hoiyó kella, noóile añí 1 gónta ma bon gorí ya. Tóile añí aijjó waz cúru no gorí. Alem ulama ókkole beci cúkuriya goró. Hóde ibá bedat, hóde ibá cirik, hóde uite en, ite birik. No, iín ebbe birik sára accíl. Yá to cirik hoódde. Ki sára accíl de? Iín birik sára accíl. Birik sára óile birik sára. Añárar mamlat bolo uggwá alom tara moloi accíl. Ki moloi? Fattori gilla uggwá leila moloi accíl. No cíyo báiyain. Mane, ki moloi accíl de? Alom tara loi na loi na. Ere, en, ere bola zaga. Ere alom tara moloi leila moloi de, ere ki accíl de kela ge torattu. Héndilla elomor komzur accíl no? Tóile tará Mongduttú sana goittó aiyók, Aikkabottú sana goittó aiyók. Waz fora diya óile Aikkabottú moloi aá foijje, esok zagat. Óine naki no ze? Añára gura hale Aikkabottú aá foijje, toi waz fora diya óiye de. Aziya héen gorí gorí elomor kodor goijje, tará hañdi hañdi Allattú maijje, tará tuáñrar nosolottú aziya doura hádis fora de moloi uitte. Modorosar maze Allah dile, Aikkab zano foribo, Mamra zano foribo, ere fori farer. Háfez fori balla fori, hoçé za foitto, Aikkab za foitto, Allah dile ere fori farer. Onoró mehénnot goijjó, beci dua goijjó, Allah kobul goijjé, alem ulama, háfeze Kuran, iín onorár sahabotor gasor maze gula dóijje de. Mane no ze, ya maincé hodún sanule de dua goitto. Hode sanulle, sanulle, bini bátor lok goijje, dór mikká háit óiye. Iín bole sanor dua. Age sanor dua goitto de keén de? Sanulle, sanulle, dór mikká háit óiye, bini bátor lok goijje. En goitte goitte bini bát ar háiye ruwar maincé. Ebbere bini dán ama fuskara lagge. Sora niyoli bacce maza no niyole. Tor galor maze eto bini dán cekái onne tor abbe na hais. Yá yó musolman, moloi uitte, moloi uitte, moloi háfezor lok goijje. Dór mikká háite. Age alem ulamar sába no uitto maincé. Yá tala di zargói. Zargói na no zargói ze? Age háfezor uzu ol no asé, aitto to ol siri zaigói. Yá háfezor uzu simailliyo át dóro ói zagói. Obazi ókkol, onorá yó bekodori no goijjó, añára alem ulama yó bekodori no goijjó. Kiyólla? Añárar bafdada iín, Ruang cóor yián kukap cóor. Yián ki cóor bái? Rakkósor dec yián. Yiánor sammain sailé rakkós. E rakkósore sába kerame ai, musolman banaiyóre, Allah dile iín zaga fain goijjé diya. Ki goijjé de? Noóile onoráttu meéte loito buli aram óiye de. Beggún Sitang cóoror mazé táiba óiye de. Ede Nunna cóorot konno aijja. Sába keram ókkole, keén hoó de, kukap cóoror de asé rakkós ókkolore. Mane no de, sujjo fuza mojusi ókkolore musolman banaiyóre zaga mazé zindigi goijjé. Aziya tará mehénnot gorí, alhamdulillah. Ek farar mazé 10-15 zon alem asé, só hát zon, ancto zon alem asé, hodún amir asé, ar hodún zaidór asé, ar hodún tuangor asé. Ekzon loi ekzon ehón bage mucá ana ani. Iti itare dile guáñra car, iti itare dile guáñra car, iti itare dile hú, uti itare dile hí, ibá hon mamala? E hotalla mor bá ókkol, huzure hoiye, "لئن شكرتم لأزيدنكم." Neemotor cúkur gorí Allah añárare alem milaiye de yián. Añára ulamaye cúkur gorí, añárar bafdadaye, "تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب." Keén hoiye de? Aijjó asé bura buri وما كسب hoó de. Ki hoó de? وما كسب hoi no zane, وما كسب. Ma goro tuzar maijjé hoó de. Kiya? كسب kene hoó de, ere uribo. Ine jinnat o Allar buli hoó tuzar maijjé. Obazi, héndilla وما كسب hoiye de zagar maijjé, وما كسب. Hoó de naki no hoó de? Allahu Akbar, boro niyamot bá ókkol. Allah hoiya fúnoiya beggúnore amol goríbolla toufik dan gorouk. Aziya añára eto din mula sobor gorí, 9 din sanda gorí onorare ere foóñsi ai. Te Allah dile ere hodin lage Allah zane. Keén hoó de? Ere hodin lage Allah zane. Toi incállah añára aidde háliya dóra Allah dile añí waz cúru no gorí, aidde háliya furu dóra sanda gorí. Onora ze hono sanda wala aile, onora meherbani gorí mulakot goijjó. Moloiye hoó de yián zut gorí fúniba, fúni baade thiañ 500 diba. Óde óde óiye mamala. Fúni baade thiañ 1000 diba. Mamala óde óde óiye. Keén de? Ebbe no fúniyóre no táiba. Añára alem ulama ókkole ki goríyum? Hoó de óiya maik loi goijjó na, maik loi goille no háre de. Maik loi goille bobbu soilli kura dima di durai de. Keén hoó de? Age mat beci accíl de, zeén zane ar eén fore naki no fore? Keén fore de no de? Yá mat zehón homi giyé kura di mara fore. Fore no fore de? Ailla yá al agor dóriya ruru goille no fa. Doro gori gora fore al. Toi dan fade. Zailla yá zal agor dóriya uwaile mar no fa. Fane de? Bot zut gori zal buwa fore, bot dóriya hol hala fore. Sodore, sodori goille mone de mone misile lam no fa. Beci buddí hara sodori gora fore. Kiyólla faibolla. Ín zen faibolla gora fore, sanda yó ehón gora fore endilla. Forone no fore ze, onora no buzódde ba ókkol, añí ekkán hotá buzái hoi, yar bade uwá cúru goijjum. Ki hoóidde ekkán? Añárar bóle uddárottu laman maze sóri hoóde yían ottu 10 manúic bóle dán háitte aiccé, hó manúic? 10 manúic dán háitte aiccé. Sandar hotá ar iyá. Aiccé de re, ekzon mas sóri ainné, ar ekzon bára nibálla ainné. Ar ancto zone keén goríbo, dán háribo. Ham beci dicá no goré de diya. Lamar maze mas fore hoilé ekkán zai ainné. Ite rañdí bari, moris toris bari, dud guri, cútore dán háitte giyói. Ite zai en hañdor loi, hálor hañsat zai saádde doldoli. Añárar ikká de zuta théngottí mari bare zai. Ere saádde doldoli ba azi gara za. Ó mare hóde ere keén gorí lamibo. Ar mikká saádde gula fakkar. Ó mare ere hóde gongi mase. Ukká saádde sulla kena sang. Hóde ere bazile more hone zura libo. Ite fakkai takkai bazi, 12 bazi gil loi. Uitará mas aníbo, háibo, songoror idiri, saádde ite zai dobo na. Hóde ura tui ki ham goillí? Ó bazi, hóde enno tolla de. Suddir fuskara gaur. Beggún itar mai tutte. Mazi hóde bela ite nogori ratikka aiccí de hua keén goriba, añí zinna zai faribi né? Hóde farim de. Hono dile bacca moro sun tele de háiyo bái. Háiba de tar mazi na bar ma, itara zalo, ite zai metto giye, ite moris barer barander, uitara dán háitto giye. Ite añí zinna yó dore nila gori golli ai. Tóile beggúne bout dóilla gettinna tettinna diye, hono dóilla roiye. E ar ki telo diya, telo diyale aiye. Héçe ekzon de bacca moro seni mare de gaur uggwá asé. Itattú gal furedde cóni mare ban. Ite hóde ite more ettór ken duk dilo. Raitta dóri hañsile zogora diye. Kile zogora diye bái? Hañsile zogora diye kiyólla? Yá, yó musolman, añí yián mesal hoilam de, añára 10 moloi asé, moloi Abdur Rohim sábor ere sóuwa moloi asé, duwa moloi sanda goitte aiccé, añára 10 moloi así, duizon moloi sanda goitte aiccí. Oma ibá Abdur Rohim bái bóle zomidar dhoóñr manúic, kessú hoilé hono hoitto saibo no, hoó zane. Héen hoi ibáre ekká dhorai de. Ibá moloi Haidor Ali, ó mare ibátti maile de, kudu dóra fai dóribo Allah. Héen hoi ibáre dhorai de. Uba Bañsura ibáre dhorai de. Engori gori zodi añára fuaná Rocid Bokkole gorot zai goi, añárare hañsile zorai no dibo? Hé dibo né no dibo ze? Hétolla añárattún onoráre gudar farot fari, saát duanot fari, musolmanor bakol bái óiye. Assalamu alaikum. Ó bái, gom asón né bái? Alhamdulillah, Allah rahmot gorouk bái, ki ham gorot? Hóde bái, añí ere gudar maze roiyi duwa. Endilla óile ítara ekka norom gori hoito sa. Toi ó bái, tui ekka kessú di no faribi né bái, Allar niyamot cúkur gossé na. Héen hoilé íte 500 tiañ dile, 1000 gó tiañ dilo, serangan goilló, maik loi dua gorí dilo, héddur gorí dilo bazi. Honikkáre hora tora mari, hono dui sair 5000 loi de asé né? Endilla hora mari loi faitto, ítara loi faitto, ekka Jomiyot Ulamar uggwá thaiyó, aró thonor moloi, aró eçé beggún ibar guccí. Honikkáre hora tora maijjé de asé né de? Nai. E hotolla mor dustó ókkol, mor bá ókkol. Kuriyan modorosa aiyé de óile, asé de íte 10,000 dóri dile bazi 2 lak tiañ zaibo de. Héndilla 2 lak Allah dile saát duanot to gour muzurore hábai feler. Feler né no feler ze? Héndilla 2 lak tiañr maddá asé, fúro to fúri dai dar goi. Allar rahmote 5,000 dóri dile 1 lak zaibo de bazi. Mane no ze? 1,000 dóri dile hodún zaibo de, 20,000 zaibo de. Héttaran mamala onorar ikká ekkána gorí cúndor de tolla. Alem ulama ókkol aiyé de ekká nozar, uththá nozar ikká aiyé dua. Yíanolla onora ekká bonno goriba, añára fissá óiye buli ekká kiccá no hoiba. Allah hoiya fúnaiya beggúnore amol goribolla toufik dan gorouk. Tinbar istigfar foro de. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من استقبل العلماء فقد استقبلني، ومن زار العلماء فقد زارني، ومن جالس العلماء فقد جالسني، ومن جالسني كان معي في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Hozrote hazirine mojlis, kabile ehteram digar ulamaye keram o murubbiyane ezam, Allah Rabbul Izzotor lakho cúkur, ocim meherban, ogona ehsan. Allah pake raham goijje, korom goijje, ador goijje, muhabbot goijje. Musolman, yián hon san guzorer, yián ki san hoó yiánore? Caban hoó, Rojob mac, ki mac bái? Yiánore Rojob mac buli hoó. Añárattún talla báin ziba niki Inglicor maze asé, talla báinor nam ki nam? Januar. Talla báinor nam ki nam? Januari. Ki de? Talla báinor nam óilde Januar. Nella báin óilde Feruan. Nella báin ki? Feruan. Januari, Februari hoó de né? Ibá Januar, ibá Feruan. Tóile musolman, añára musolmane Januar adde Feruan goni zani. Zani né no zani de? Soit adde Boicák, Acár goni zani. Mogor añárar musolmanor macor dinnán goni no zani. Zani né bái? Yián añárattú Rojob mac. Yián ki mac de bái? Rojob mac. Rojob, Caban, Romzan. Mane, iín beci borkoti mac. Alem ulama ókkole jumar maze, hutbar maze asé Rojob macor babote, Caban macor babote bout hoiye de táibo báiyain. Aijja añárattún gaur mozor rakí de, Januar adde Feruan loi rakí de, Mogor Muhorrom Sofor loi no rakí. Asmani tarik, asmani gona, Arobi gona, Hudar gona, hon mac? Muhorrom foila mac, talla báin ki re? Muhorrom, nella báin Sofor. Muhorrom, Sofor, Robiul Awwal, Robiul Sani, Jumadil Awwal, Jumadil Akhir, Rojob, Caban, Romzan, Cawal, Zikada, Zilhojja. Añára moktabor maze cíkaiya nurani training, Rohingya training. Keén de ze, 60 sekende 1 minit, 60 minite 1 gonta, 12 gonta ek din, rat din 24 gonta, 7 dine 1 sápta, 4 sáptaye 1 mac, 12 mace 1 bosór, 12 macor 12 nam. Muhorrom, Sofor, Robiul Awwal, Robiul Sani, Jumadil Awwal, Jumadil Akhir, Rojob, Caban, Romzan, Cawal, Zikada, Zilhojja. 12 bosór ek zuk, zuke zuke umor hoó, toóu kiyólla musolmanor sinno no. Muda moijjé né? Kile muda maillam de? Ek zuk 12 bosór, añárattú ki hoó de? 12 bosór ek zuk hoó, 12 bosór ki hoó? Ek zuk hoó. Endilla 12 bosór, 12 bosór, 12 bosór, 70 bosór ói giyói, toóu musolmanor sinno nai. Uzur boros hoán? Uzur boros hoán? Kiyólla awal hoó de aiyí? Uzur boros hoán? Itara sairgán hoó de, itara fattán hoó de, itara no mater. Itara sairgán hoile golot óibo buli hoó de, fattán hoile kesa ari de. Toyammumor hoó boros? Tinnán. Tuáñra hozone tin foroz hoiyó, ítarattú sair foroz hoitó mon. Tóile mere muhtaram dosto buzurgo, zuke zuke umor hoto kella musolmanor sinno no. Hé? Ó musolman bái bondú ól, beci afsus goríbar hotá. Háre asón musolman, nomaz duwar hásá nái, e hotalla iman nái, yá beine fuaindóre cíkai. Alem ulama ókkole cíka, fuaindóre cíkai de, tomacá dahónor fuaindóre. Fuaindóre buzé niki? Hálak de bura maincóre cíka gorí de. Háre asón musolman, nomaz duwar hásá nái, e hotalla iman nái, iman nái de borkot nái, háram hálal sinno nái, maa boinottún forda nái, báiye boine milon nái, maa bafor hédmot nái, ulamaró kodor nái, bura burir izzot nái, bála bura forok nái, ummotolla fikir nái, zindigitó cánti nái. Asé né? Cánti asé né? Nái de. Kiyólla nái de? Ó to uore nái de, tolla nái de. Kiyólla nái de? Uore nái de, tolla nái de. Ci cóñg ma bóle no cóñge. Ci ma ma ci. Mane, fitottú ta kúli félaiyi. Ken tai bóle de? Háre asón musolman, nomaz duwar hásá nái. Ekka ibire tazil Allah fúno ne? Mole ade zone fondite gore hoi, añci ore urai féllo. Háre asón musolman, nomaz duwar hásá nái. E hotalla iman nái, iman nái de borkot nái. Háram hálal sinno nái, maa boinottún forda nái. Báiye boine milon nái, maa bafor hédmot nái, ulamaró kodor nái, bura burir izzot nái, ummotolla fikir nái, zindigitó cánti nái, ahér hále moribó, jahannamot zolibó. Toi jahannamot de fice dóillum de, yá age hoilé zala diyé duniyar maze. Ken diyé ki no de ze? In kiyólla diyé de musolman, uoror hotá in nái de tolla. One naki no de? Benumazi kiyór moton? Benumazi mucór moton, muc dehón né dera foré de. Benumazi mucór moton, háiyoré dera don. Háiyoré ki don? Ono gaijir muli hon sanna no diba ni? Benumazi kiyór moton, háiyoré dera don. Bondar dóre nomaz foron, sáptaye din jumat zon. Agor sunnot, fisor sunnot, tara kiyé no foron, solam mirai no toron, duri duri goddoron. Eno mani asé no báiyain? Moktobor maze nomaz hodún cíkaiyé, in Ruáingga waz. In ki waz bái? Ruáingga waz, añí bicottú no dode, Kuran hadise kessú hoi di meri. Nomaz, jumar nomaz hoiyé de hán niyot. Hodún? Hán niyot, añára fori de hon niyot? Hán niyot. En niyot. Ken? Solam mirai no tore, duri duri goddore. Añára cánti faiyum né? Añárare jumar hán niyotor maze en niyot kono hókumote hoi de né hoitto? Hone zamat de fori belai, imame niyot hoitto hoi de né? Ken hoi de, sungo sungo goro. Zar haçi teba gelo, ar zonor bonnai goror. Zar haçi teba diba, ar zonor hoijja tuwar de né? E hotálla mere muhtaram dosto buzurgo, Allah hoiya fúnaiya beggúnore amol goríballa Allah toufik dan gorouk. Amin. Ar mere muhtaram dosto buzurgo, aziyar mojlis yián, ar Rojob macor mojlis bái ókkol, ar ze Rojob macor maze Cabanor ebadotollai, ze Cabanor maze Romzanor toiyari gora foribo. Montú naiyé re báiyain, ar Caban mac, yar bade Romzan mac. Allah dile uottú de belor gorom, mazottú toinor gorom, ar tolottú meçir gorom, bordac gorí no fariyum, ruza keén gorí rakiyum hoi no fari. Keén hoó ze, mogor Allah dottáile beggún asan ói zaibo goi. Óibo ki no óibo ze? Allah hoódde Kuranor maze, Bismillahir Rahmanir Rahim, "Wasta'inu bis sabri was salat." Tuáñra añáttu modot mago sobor ar der nomazor sáñte. Kiyór sáñte? Sobor ar der nomazor sáñte mago. Añára kiyór sáñte magir? Halo bái, cánti óibo dikela anne? Ó, in hoi dini Allaye. Zeto cánti tuáñra eto cánti haçer. Haçer né no haçer? Hoó de bái, nebi do maze hoó de abos tulo. Nebi do ki hoór? Hoó de ekka sibi do. Ki hoór? Nebi do ki hoór de re bái? Ore abos dan no hono. Nebi do, ere zaibo na? Nebi do hoile ki hoór? Hoó de itara balore aró sibi do. Hoó de wangri aiyer, wangri hoó de itara wangri er. Kiya? Itara ose anaran konaran maze bol bisi óibo. Hol diyore ere gola diye de. Bol homai felai de. Hé? Uzire taingole uzir óiye, kunot guzi, tara bara diya gore uzi uzi. Ken lage? Hé? Moloiye maite dali di no fare, uzire uzi uzi di fare. Fare ne no fare de? Tóile mere Muhtaram dustó buzurgó báiyain ókkol, añí andaze Rojob mac, Rojob mac, Rojob mac. E Rojob macor maze Allattún beci maga foribó. Allah hoódde, "Wasta'inu bis-sabri was-salat." Tuáñra modot mago sobor ar de nomazor sáte. Ar attú magir modot. Hé, hoódde NGO ttú modot magir, Kaba Kula Samati modot magir, Salamoti Kaunsilottú modot magir, Sikiuriti Kaunsilottú modot magir. Itarattú modot magir, eçé odot khair, odot agir. Keén o? Odot khair, odot agir, eçé odot uddá no zai. Ar musolman, añára rait faiyum né? Añárar zindigi cúndor óibo né? Allah añárare cúndor gorí dibo né? Ó bái, zedún internetor hóbor fúniba fúno, zedún redu saiba so, zedukkún duniyaiye karobari goribo gorok. Allah Khalek, Allah Malek, Allah Razeke, añárar izzot no dile honikka izzot di no faribo. Faribo né bái? Allah Kuranor maze formai diye, Bismillahir Rahmanir Rahim. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Allah hoódde, sára duniyar girós mui, fittímir kula kilor girós daze mui Kúda. Mui zare soón tare duniya yíanor maze izzot dit farom, mui Kúda zare soón tare beizzot dit farom. Iín beggún mor átot maze. Tamam bala, iín beggún har átot bái? Allar átot. Allah no dile honikka di faribo né? Tóile Allah dibálla buli ekkán ham nai? Asé né nai ze? Fún loi, fún loi, fún goitte lombor laibo né no laibo? Lombor sára halu hoile ham óibo né? Yá, yó musolman, Allah loi añára loi taalukot goitte, Allattún añára, añárar rait Ruáingga gán magi loite, añárar azadi magi loite, añára pelinor girós bointe, añára hátiyaror girós bointe, añára fulola óite, añára dailora óite, honikkar tabbe gorí ham no óibo, ekmatro Allar tabbe ówa foribo. Ki ówa foribo bái? Allah Kuranor maze formar, Bismillahir Rahmanir Rahim, "Wasta'inu bis sabri was salat." Tuáñra añáttu modot mago sobor ar de nomazor sáte. Añára Allattú nomazor sáte magir né? Hé? Háli añí polaiya udni liya liya. Engori uggwá fol mate, mate de, serekkán uddá no dóra de aram. Dóraibo niki? Ecár nomaz fori gum no foribo? Nomaz de no fore, nomaz no forile gum no za. Baruwa babe fán utari utari tákile lok goijje fán. Kain hoze? Tóile baruwa babe fán gum yián tatte hoza no gorí. Gum yiánor hoza bora de fojor azan de diya. Ki bora de? Añára musolmane gumor hoza hotte bora de? Fojoror azan de diya hoza bora de. Moloi azan diye mottor aste aste hombol taner de. Ottu beçiye taner, ettu beçiye taner. Kain hoze? Duni zone baitot diya iya, firo sador tane fán. One naki no ore bazi? Ó Allah, subhanallah, iya baitot de. Allahu Akbar. E musolmanor nojuwan. Hé? Fojoror azanor maze gumor hoza bora ira Allah razi óibo né? Razi óibo né bái? Asmanottú firista iye dang marer, "Ya baghiyal khairi aqbil." Ó balai tolok goriya manúic ekka muúmikka uza. Allah hoódde, "Ó bonda, ki magibi mag. Sube sadekor maze mui tuáñrare dibálla toiyar así." Añára magibálla toiyar así né? Hoódde mui ze magedde no né, jomatola homira guzora guzorer. Inor zoriya fuskara gorer diya. Ar hoódde ki ór? Jomate guzoredde fuskara gorer, hoódde Allahu Akbar. Ar zikirolla zikir gorer, hone hone gorer hona, cótkara 10 zone edahotti gorer, ar dase 90 zon cetto neri roiye. Dori ekkán dori ore bái, ki dori? Añára decót maze gelle bosór sila hoódde uggwá manúic asé, Rengunottú aiyé diriya. E bosór aiyé 10 kuri lak hóssa gorí ore, iskule 50 lak kán jolsa goijjé. Híba iye gelle bosór ibáre añí fusár loi añí dehái sab. One dase uggwá partir boro Rengunor. Decór halot talot keén? Hoódde moloi sáb, tuáñra moloi thík ói zaibo, hoódde agaura thík ói zaibo. Keén hoódde? Hoódde bekkún thík asé né, moloi thík ói zaibo, hoódde agaura thík ói zaibo. Ó, accá, bála na. Ar tóile aijja ekkán ham gorí fariba né? Rengunor onora siniba, ges sila buli hoó. Beci boro jaidad ola manúic. 500 lak tiañ hóssa gorí Hundukulor mosjid ekkán bani di. Toi aijja aijja ekkán ham gorí fariba né, hoódde ki? Gesor uore, hé? 100 betari ola uggwá batti banai fariba né? Hoódde faribo. Hundukulottú maze hotti fare dehá zaibo? Hoódde faribo. Tóile ere betari 100 maze uggwá uçai dile uçibo né? Hoódde no uçibo. Tóile añára moloi bom óile tuáñra betari beggún uçai dile uçibo né? Ehóne, añára moloi yían beggún gom óilam boi. Betar yían beggún uldá dile uçíbo né? Ya ayyuha musolman, moloi adder amir, kul musolman, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Añára beggún uggúa battir betari. Óne naki no de? Añára uggúa battir betari, cótkara 100, cótkara 100, maiyafuain morotfuain, e Arkainna Ruáingga duicca. Zodi se cótkara 100, fañs ottó nomás, 6 mac foribó buli lammaittú goró. Cótkara 100, maiya morot, lammaittú goró. Allah taala ye 6 mac furaite furaite añáráre Allah pake modot dibo né naki no dibo de? Allah nize hoó de, "Wastainu bis sabri was salat." Tuáñra sobor ar de nomazor sáte añáttu modot mago. Añára nomaz loi modot magir no bái, nomaz loi modot magibálla toiyar nái Allah diye. Mane, hañçitte hañçi beccór mazé fosím mikká foitto sailé fosím mikká no dizar goi. Kiyólla nomaz óibo buli dhorar dite. Ossó uite uite ga, sóide óibo buli wa. Ó mare, engán benomazi duniyar mazé. Nomaz foriba né báiyain? Waz ot aiccé de ítara beggúne nomaz foriba né? Incállah. Incállah, tulo sai nomaz foriba de ítara? Incállah. Allah kobul formok, amin. Allah kobul formok, amin. Allahumma amin. Allah añárar kainya ma boin beggúnore nomaz foribálla toufik dan gorouk. Allahumma amin. Ya atta tulli ya beinya hodún hoibo de hode moulovi gore niki? Waz gore ra hode edún hode moulovi ókkole. Moulovi no gore en ho. Yián cangora no gore. Moulovi kela no gore. Mouloviye zagir háiye de zagir zan no gore. Hone no gore de? Mouloviye zagir hábaiye hone gorai diye zagir zan no gore. Hone no gore de? Zagir niyo no gore. Hétti gore ta se moulovir baf mon no gore. Ken hoile, beçi uggwá loi diya, ar hadiya loi diya, dono gore nomaz. Hadiya ola maincór diya, hodún asé di tara dono no gore. Nomaz foitto hoile moulovir ga uza, hozar hodún bisar gorir. Tóile musolman, mouloviye ki goribo? Há? Benomazir dol bainga giyói. Ya sanda loiyum beggún benomazir ta kitab loi. Ode ode kitab ín bori teyó no gore. Kitab ín bori teyó no gore. Kitab uman no foribar hotá asé de né? Foribar de no kaborer. Benomazir sanda. Benomazir randa. Benomazir hána. Saiyó na, bas, mane, ókkol silattú ainiya. Ó mare, tar bazur kola tola ene gori diya, fañs ottó nomaz foitto zade. Ene engori muk fusibo, dari de ene goribo. Hono dhoilla 40 din bade ere aiyó 10 din ani kore. 11 din furaite furaite itiyo cetto ói zagói. Ken hoóde, biridaror boiyare maijje man daite mosiyot. Ken hoóde, itiyo nuan no gore kiya, ó beçi nuan no gore duwa. Ó pordanocin ma boinain ókkol, onoráre Allah pak Porwardigare zimmadari diye. Ala kullukum ra'in, kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. E hobordar, huciyar, añí tuáñrare soroiya banaiyí, negaban banaiyí. Ó maiyafuain, tuáñrare añí góror daze negaban banaiyí. Tui zodi ze fañs ottó nomaz fori, Kuran telawot gori, tui zodi ze fak saf loiyóre benomazi morotfuaindóre hábaile nomazi bonibo. Benomazi morotfuaindóre hábaile ki bonibo de? Nomazi morotfuaindóre hábaile tahajjud guzar ola bonibo. Tahajjud guzar ola bonda háile salatut tasbih nomaz foroiya bonibo. Aijja duniyar maze benomazir dol keba giyé goi, beggún benomazir hamani, beggún benomazir randa, beggún benomazir baijja, sadhon dele motor boinna bozor nuwa dua gori, dari tari kiyal gori benomazir ta hái nal. Noya farar maze añí Sunamiya báire dóijje din na. Añí tuáñr duanor maze besa beci óile gom lage naki hom óile gom lage? Hoto beci óile gom lage. Tuáñre añí ene Sunamiya bái, tui na যা bái, ói de, tui añár natir beci óibi. Tor sokto mitti lal tui leggí. Ói dine sar fela mari zon nal gori diyo buli hoór. Sunamiya leggí. Toi tui kende, tor to bazu tazu nai kene, ene sóro aiyó tui udda mudda. Tor kualor maze ki baser? Nur baser ne nun baser? Hoór no bái. Hodún hoóde, ó mare. Hoó mole hoó. Uitare hoói no fare, uite kau duwa iman lagen. Aje Sunamiya bái, tuáñr duanor maze alem ulama dec bidecor beggún bose bái. Tuñí dui rakát fojoror nomaz fori, tuáñr beçiyo nomaz fori, nasta un banaiyóre tuáñr hábaiso. Allahu Akbar azan dile tuáñr sát zonottu uri mane nomaz foribo. Foribo na no foribo? Ya añára nomaz fori aiyí, tor benomazi ín hái añáttu zaito mone no hoór. Ken hoó bái? Ó Allah, subhanallah, mamala ki hoó bái añí? Dánor farar maze undur goille, dánor farat ki goille de? Undur goille bái. Dánor farat undur goille, girós óiye ki de re bái? Bij de. Yá yó musolman, 7 zonor maze danor farar undur goille, benumazir ca in añárálla buli bic, benumazir bato bic, benumazir foicá yó bic. Tóile yá keén goríba? Yá keén goríba? Yá beggún benumazi sanda keén gorí loiba? Háilla bát óra aiyum. Yá ehón mamala. Tóile musolman, ham uán óiye ekkán wakiya fúno. Ek decór bóle badcáye, kiyé? Ek decór bóle badcáye sopnot dekédde, Rojob macór foila tarikor maze zot dibo. Óte? Rojob macór foila tarikor maze zot dibo. Zoror faní ze há bóle te fol ói zaibo. Hone sopnot dekédde? Badcáye. Uziroré mataiye, naziroré mataiye, kutuwaloré mataiye, luiddo kuzuli beggún mataiye. Matai baade miting goijje. Ó bái, hóbor fúno, hóde ki? Hóde Rojob macór foila tarikot zedin zot dibo asmanottún, asim bic zor uggúa dibo, horainna zor. Faní iín hóde beci fol faní, iín háile manúic fol ói zaibo. Uzire hoódde, iín dhoóñr gorí no hoiyó, maincé fúnibo. Ki hoitó hoódde? Maincé fúnibo, tuñí uzir loi, aññí badcá loi, añárar gorola beggúne asé, agottú bori eri. Ki bori ettó hoódde? Agottú bori eri, zot diyóre faní fol ói zare manúic ói zogói, añára basi faijjum. Uzire hoódde, badcáye hoódde, lombor hotá hoiyós, nizamor maze badcá der uziror gór thiañ háibolla faní bori aijje. Rojob macór foila tarikka zettór maze zot diye, ó bazi, zoror faní hái manúic beggún fol ói giyói. Tóile folor ham ki? Maramari de niki? Ite loi ite loi maramari der, uite beçi sári der, uibáre sulot dóri sesar. Tóile ei fozzatin bisar hoçé aibo? Badcá der uziror dorbarot aicce, badcá zat hoódde ite more maijje. Hóde kella maijje, badcáye bisar gore. Bisar goríle bisar uitará bisar no mane. Keén hoó? Hóde badcá fol óiye bisar gorí no zane. Hone hoódde? Decótte thíyaye hoódde. Badcá loi uzir loi fol ói giyói, hóde bisar gorí no zane. Badcá hoódde, ehón talut sáb, folor ekkán tarif asé de, 10 zone zare hoó te fol. Ekzone faijja thíyare fol hoile fol óibo né? Faijja thíyaye ekzonore hoile fol ói no óibo? Yá de hoó de bái, añára duizone na fol dekír, itará de beggún gom. Yá itará beggúne añára fol ói zar. Uzire hoódde, yá keén goittám? Badcáye hoódde, faní iín añára yá bili. Badcáye ki hoór? Hoódde, faní iín añára yá bili. Ó bazi, keén goríbo? Decór badcá der uzir, itará decótte diya zehón fol matar, fol faní, itará uzoror faní loi, itará duniyane háiye. Háiye mottor itaráttu mata gurar. Ki gurar bái? Mata gurar. Tóile itará duniyane maramari dito sar. 7 zonor maze ore maramari dibo niki? Itará duniyane maramari dito sar. Itará hoódde, ei, añáttu badcá loi uzir loi hoódde yá dice óiye. Há, hoódde, hoódde, añára dóilla óiye hoódde. Keén goró só hoódde. Eén goitte goitte duizone hoijja diya aicce. Aiyóre badcá sáb hoódde añára maramari diye. Hoódde, thík asé. Debal iyanor maze dhuc mari ókule na di zagói óile itar nai. Keén hoódde? Debal iyanor maze dhuc mari ókule na di zagói óile itar nai. Uite ekzonor agottú ekzone dhuc mare. Mari mata fari fori mori zargói. Ehón ni bazi. Tóile musolman bái bondú ól, badcáye de uzire fol faní hái félaiye. Yá yó óba ókkol, onorá beci manúic, añára moloi hom manúic. Onorá beci manúic, farar dhoóñr hom manúic. Onorá beci manúic, amir sáb hom manúic. Onorá beci manúic, bura buri hom manúic. Tóile añára onoráre fol faní hábaiyi, benumazir faní. Keén hoódde? Benumazir randá bara hoór eriyo bazi. Tóile beggúne añáráre fol matar. Tóile añára yó fol faní háiyore na di fori. Ó musolman bái bondú ól, endilla beggún fol ói zaile goi, keén gorí Arkanore añára azad faiyum? توحید کی امانت سینوں میں ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Allah pak Forwardigare añárar kolbor maze touhidor amanot raikké, raikké ki no raikké de? Añárar nam nicán honikka nibai no faribó. Faribó né bái? No faribó. Aijja añárare Allah hoódde, "واستعينوا بالصبر والصلاة." Tuáñra nomaz foró, nomaz fori modot mago, sobor edde nomazor sáte sáte modot mago. Añára nomaz foriyum né no fori de? Foriyum né no fori? Gudot zo, zeçé zeçé zo, fara táile mosóit ottole nomaz san foró na. Yián di Dumbarar mosóit, yián maze mosóitor kunale ekkán sáddon asé. Aijja tin bar gelam de, añí tin dinot de, sesse fuain hodún giya kéla de. Ki kéla de? Keram bot bole ki? Ó, keram bot fúra háiyola ola diya. Ham nai de né, ó matá mosjid asé jomat, ere ze talimot bot goijjé na. Mosjidot goli ere nomaz fori hante na. Kene? Añárattú beci handa foribo né, hom handa foribo? Añárar bisar aijjó óiye né? Óiye né ba? Añárar sali salati aijjó óiye né? Añárar babbai halor maze mori giyói, añárar babbai halor maze dhubi giyói, añárar babbai murar maze cóhid gori félaiye, añárar babbai lacore hañza félaiye, aijjó foijjonto lac hañzar baade no hañzar bori de nai bái ókkol. Añárar galot kenda asé cáñca, añárar galot kenda asé nica, añárar górot ken cud, añárar górot ken guc. Ken hoó bái? Huzure hoiyé diya, moloi sáb uggúa añí kinama, gola cúndor gorí hoilé diya, basá foribo hoiyé de ken laiggé. Añáttu dout óiye, ki óiye de? Doutor dabai háile ilim no há foribo hoiyé. Hoiyé né no hoiyé? Doutor dabai háile falattú no háito hoiyé. Doutor dabai háile baiyon no háito hoiyé. Doutor dabai yó ar i no hár. Dout gom óibo né? Hende añárattú musolmanottú kissú basá asé né nai de? Añí beinna fuaindóre cíkai diya. Kiyór basá? Añára musolmanottú no hoi ekkán sisottí basonna zoruri. Ek nombor cudkur, ek nombor ki? Cudkur. Dui nombor guckur, tin nombor nicakur, sair nombor misakur, fañs nombor cugolkur, cói nombor zuakur, sát nombor maiyafuain naikur, ancto nombor foroinna fuain fonnasur. Ancto nombor ki? Hotá hoilam de, Rohingya zubanot hoilam. Huzur ókkole hádis loi fori dile beggún mukká zone no aibo. Há? E maiyafuain naikur hoiyóre maiyafuain ke beror moloi sáb tóti geni. Maiyafuain naikur hoilam de yián ki hoiyé de? E maiyafuain dólla Allah. E maiyafuain ín aiyame jahiliyotor maze bedami accíl. Bedami accíl né no accíl de? Ulamaye kerame beci hon no hor. Maiyafuaindor hono dam no accíl. Uggúa maiyafualla buli házar házar morotfuain de dadda guru dura fan duraito. Maiyafua uggúa bacca halas óile, musolman ó farar bar kule raito. Maiyafua uggúa hain nefas óile farar bar kule raito. Kitabor maze asé ya, ki bir uggúa asé de ya, bire buza. Mane, hain nefasor hoor ókkol felaito de, kuwaibar faní fak ne no fak. Aziya hindira de asé maiyafuaindóre, Allar nobi duniyar maze aiyé baade, Allar nobiye fordar bútore gola felaiyé. Maiyafuaindór dam barai felaiyé. Allah Kuranor ayat nazil gorí diyé. Bismillahir Rahmanir Rahim. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. E maiyafuain, tuáñra gírar bútore táko. E maiyafuain, tuáñra nizor góror bútore táko. Tuáñra forda iktiyar goró. Aiyame jahiliyotor dóilla duniyai beggún no beraiyó. E yián tohidiri maiyafuain naikur. Ya maiyafuain hodún asé, bor boine fua biyaile mottor, kende ze, cóño boin uggúa juan asé de, iba uitará ma goró niza. Hoçé za de? Uitará ma goró niza, boner górot. Ene, zon jaiz asé né mira? Eçé goró nizaibo. Beçi de nefas óiye, salir di mulai kita gozai no farer. Eçé hálire dóri goró niba nadi. Feto gua ettor uitará bazai di. Hor sáte bonno dóre. E maiyafuain naikur. Mane, e górottu o górot naiyót zaibo, e górottu o górot naiyót zaibo, maiyafuaindór dam bori zargói. Ze hono maiyafua fordar bútore táibo, góttu no niyolibo, juan óiye dóra. Maiyafua ibare foktur furan baratti, noiya baratti, óurot saito aile, ibare muk sóni óurottún 2 lak tiya diya foribo. Foribo né no foribo de? Ya maiyafuainde muk sóni solami fare? No fa, ken ho, saito zan foribo biri. Ali miya bái, ero nai urile hór kono tiya aisile maiyafua ibare. Tohón miya, ó, hóde na, ó, berat giri wa. Wazar atu. Ó Allah, e yián hoi diri. E hotálla mere muhtaram dosto buzurgo, Kurane hadise zin basa forer hór, in basa foribo ki naki no foribo de? E hotálla musolman bái bondú ól, Allah more onora beggúnore córiyote za kessú mana goijje, inottún basibálla, ziyánore hukum goijje, yián goríbálla Allah pak Porwardigare toufik enayet formok, amin. Amin. Mere muhtaram dosto buzurgo, aijja ettór ekkán asé amol goilla bái ókkol. Ken? Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Man istaqbalal ulama", ze honikka ulumare istekbal goribo. Ki goribo re bái? Ulamare izzot goribo, ulamare istekbal goribo. Allar nobi formadde, "Faqad istaqbalani." Manúic íne hoóde añáre istekbal goijjé de. Aijja ekkán waz fora dila, ulama keram ókkolore hána dila, ulama ókkolore mez dila, ulama ókkolore dade házira der kumbiyore, bafor boicca, dadar boicca manúic boi tákila. Hodún manúic jahil manúic asé. Ki asé re? Jahil manúic. Moloi kumot boicce diya, iín beina saáddo na mohojja goribo. E zomanar moloittú corom asé niki? Hoóde uitará na bura moloi boicce, folana forainna fua gotte kette kumot boicce. Forainna fua boicce de no, forainna fua boicce de no. Honodin bafor botti fua no boce, zagirjar botti honodin no boce. Boicce ne de? Waz mojlis óile mimboror uore uçá foinde. Ar nobuwotor hás loi, Allar amin loiyore, cáhi toktor maze bowa foribo. Añár fua nati toktor uore boicce de yián añáttu beci cukuriya gora foribo. Foribo ne no foribo de? Ya yo mere muhtaram dosto buzurgo, alem ulamare kodor goilla, toktor maze bowa goraila, kumor maze bowa goraila, ulama kerame cútor hotá hoileyo bordac gori roila, gusor hotá hoile tuáñr bútore asé bordac gori roila, sodka hairat bokil asé, ulamaye hoiye bordac gori roila. Mone mone toba goilla, mone mone istekfar goilla. Ó Allah, mor bútore golti asé de iín, ulamar waz fúinnom. Allah, tui mor goltire maf gori de, sóiyi óiye de iínore kobul gori lo. Hé, ó buzurgo de, man istaqbalal ulama, ze honikka ulama keramore istekbal goribo, ar sábdanar maze boi roiyo, uggwá forainna fua golte zar, toratori uçiyore kumman diyo. Em óile, tuáñra rekké thaimor maze mas kinor, uggwá alem ulama goille goi, toratori kumman loi, mesan loi, ere ulamare diyo. Allar nobi formadde, "Man istaqbalal ulama, faqad istaqbalani." Ze honikka añár ulamare istekbal goribo, añár ummot íne añáre istekbal goijjé de, foro alhamdulillah. Wa man zaral ulama, ze honikka añár ulamare ziyarot goijjé, mulakot goijjé, faqad zarani, manúic íba añár loi ziyarot goijjé de. Wa man jalasal ulama, ze honikka ulamar mojlisor maze boicce, har mojlisot? Ulamar mojlisot. Faqad jalasani, manúic ín añí nobir mojlisot boicce. Wa man jalasal ulama, faqad jalasani, wa man jalasani kana ma'i fil jannah. Zene ki añár mojlisot boicce, íba añár fúañti jonnot zaibo, foro alhamdulillah. Mojlis iyanor beci borkot asé né hom borkot asé de? Ó bazi ókkol. Accá, óttu Moloi Córif aá foribo né? Añára agottu goijjé de, waz goijjé de. Hé? Ar Moloi Córif ainto sailé ani no fariba. Moloi Muhiddinore ainto sailé ani no fariba. Sodor sábore ainto sailé ani no fariba. Moloi Abdur Rahim loi, Moloi Ali Husén loi, Bilal bái gó sekka sijje, modorasalla tikka foóñiye de. Yar baade onoralla boro niyamot ulama keram ín. One age no de. Bout maincé hoó, hoó de farar moloi waz gom no la, ín no hoiyó ba ókkol. Gom laibolla hono waz fúna no forer. Gom laibolla ekka gorom cá há fore de. Ki há fore de? Gom laibolla gorom cá há fore, uggwá corbot há fore de. Gom laibolla waz fúna no foribo. Ín añáralla boro niyamot. Aziya dec bodol giyé de thaimor maze Allahu Akbar azan hone diye? Ó bái, en hoó. Azan hone diye? Ar moloi diye. Jonaza hone foijje, hone foijje? Itara foijje. Kunute nazela hone foijje? Itara foijje. Ene baáttu tinna sairgwá moloi aiyé mottor. Hoó de itara sinca bac, hoó de accíde in cabac. Keén hoó de? Baáttu accíde in cabac, hoó de farar in sinca bac. Eén no hoiyó, gola cúndor no. Keén hoó de? Íbar ahlak gom no deri, tuáñra fara hísabe ekkán íbar solon firon gom no la deri. Gom no la deri, hondilla buzá foribo. Noya Kuran Córif beci cúndor lage, Kuran Córif cúndor lage. Onorar ki nasta der niki de? Ebe beggúne ekka manolla, beggúnottu saita foribo ni? Ikká só de. Keén hoó de bái? Kuran Córif noya wá beci cúndor lage né hom cúndor lage? Óiyal do na, onora óiyal keén do? Noya wá cúndor lage. Tóile Kuran Córif íba noya hámica noya táibo né? No táibo de. Ar 100 bosór baade furan ói no zaibo? Ói zaibo, ói zaibo. Dal tal fari zagói, fata tata siri zagói. Duro. Kuran Córifor fata siri giyé do. Híba telor botol loi ekka berai erom. Eri fariba né? Duanor maze sona butta no bisi fariba né? Duanor maze mal tal dibo né? No dibo. Kuran Córifor fata fara óileyo, zuzzan siri giyói, udul budul ói giyé goi, telawot gori no faro. Yar badottún beci cúndor gorí hefazot gorí, hábair fóoror fanir maze dhuwai dito hoiye. Hoçé dhuwai dito hoiye de? Hábair fóoror fanir maze. Hoçé bái? Hábair fóoror fanir maze dhuwai do. Héçe habos fata ín fáçiyóre, foñsi goli fanir maze Kuran Córifor hórof ókkolor hosora usora, ín añárattú há zaile añárálla borkot asé. Asé né nai ze? Faní forottú aró borkot asé. Asé né nai ze? Kuran Córiforé zendilla izzot gorá foribó, héndilla uggwá alem halotor uore imamoti nai, halotor uore modorosat nai, halotor uore waintong giyói, halotor uore mastor giyói, mosót modorosa loi ekka dure mikká óiye, añára koum ókkole ibáre hekarot gorí. Añára fara Kuran zibáre zotton gorá foré, ibáre yáttun bare zotton gorá foribó. Allattún maga foribó, Allah, e uggwá alem zodi se borbad zagói, añára házaro awam borbad zale borabor no óibo. Ó Allah, tui alem ibáre ekka hedayot de. Ó Allah, alem ibáre ekkana usulor maze tuli de. Hé, ó foribó no foribó de? Alem ibáre kodor gorá foribó, izzot gorá foribó. Alem ibá ki hoibo? Babbai, mui honodin mosjidot no zomor, waz to no homor, mor dukké mui moromor, aijjó mor koum ókkole more engori izzot gorer, mui ódode izzotor fordat gorile bála óibo. Héndilla aibo no aibo ze? Yá héndilla no, dhekka mari moloi be jahannamot goi. Óine naki no bái? Ó Allah, mui beci afsus gorom bái ókkol. Aziya zitara gair koum asé, ítara torun torun nai, ítara huzuri tuzuri no gore, gore no gore ze, hodún fet bazaide hobor no cúru ókkolore. Ín añára loi dhake, añára no hoi fari. Hotá buzó no diya, añára loi, ítara loi bedhake. Hodún huzuri gore hobor ne, honodin fat donar maze tara boyan no goribo. Tara toror hotá, internetot no hoibo, hoborot no hoibo, bilkul no hoibo tara. Keén hoile? Ar onora giyat giyó ne ze, dum hoiyo magire ne, dum mare de hoiyot. Ere dula dewa, itare. Serera hoto no, habos maijja no táke. Habos ín honikka ori tori zaiye no onottot. Ai zaiye. Keén hoile? Habos ín maze ki hoibar ne? Itar sammai. Itar ki? Itar sammai, ite hoçé dahati goijjil, hoçé sur goijjil, hoçé bodmasi goijjil, hoçé goru sur goijjil, héndi fakka iyóre ki óiye? Tor óiye. Tor ói bade zehón mori giyói, hode itar tamam burai beggún, hode añár foraiye, bálai óile bodoli di félaiye. Itar babote hode cekayot no goijjó, ín ho ho dura de bái. Há? Aijja añárar alem ulama ókkole tara goijjé de eddur huzur honikka no gore. Goijjé de bái? Tara goijjé de eddur huzur añárar ulamaye kerame no gore. Añárar ulamaye keram ekkán huzur gore de hobar ne? Añí ekkán ham gori faittam, na insaf maga di faittam. Hodún felastikor mole maga di faittam. Ó bái, maga diyum ne? Felastikor mala mole hodún maga di faittam. Ar hodún ispiringor mocin maga di faittam. Cukkurbare óile tani donne lamba gori. Zeto zon aiye eto zonor zonori. Cukkurbar zaile hoiyóre kuwar abba kezi belon. Ken? Ó mosolline muazzin loi fori bella. Ar tura mura felastikor mole baitam. Ze zendilla tim mare fongor dóilla ariya. Iba endilla soli baitto bála óito. Tolobo diya bála óito, bato diya no óito. Moloittu beri lugunda bela goro to zana óito. Felastikor mole beci dorkar óiye bái. Afsus. Aijja mere muhtaram dustó buzurgó, gair koumor bútore ze duggún niki lauri ókkol asé, beggúne biya no goríyore de asé, mani kene kiyóngor maze bori de, nizor koumor fíçor uottú házar goi. Zargoi na zargoi de? Koumor fíçor uottú dhoóñr dhoóñr sing tular, koumor fíçor uottú dhoóñr dhoóñr de asé mani ki kiyóng tular. Ene, uggúa uggúa tor hoi házar lak tiañ tuáñgor boni roiye. Hín añára dite ne naki oinno decóttu der, naki tarár koume der? Der ne no der de, tarár koume der. Mogor musolman añárattún zedún moloi asé, edúnore diya foredde no. Hare, modorosar maze roiye de moloiyún, yar baade mosjidor maze roiye de moloiyún, añára mamlattú biya koilla ókkol kene dage, aijja wazot daile hoiyum añár tekkani gilo taze loiye. Mane, añárar mamlattú hona hole fokkur maze sana goittó forer. Añárar mamlar maze zedún gór asé, hedún gór beggúnottún házare házar tiañ dile 11 wán modorosar moloiye tolob loi aró basibo. Basibo né no basibo de? Aijja añárar mamlar maincé héndilla tolob no donor dara, fokkuwa óiye, fokkuwa yonor dara fotor maze mara zaile musolmanor dua moloi furai no goribo ne? Gel gori no gel gori. A musolman, foktur elakar tin, a mole are bolla tara no fatri gilla giye. Foktur elakar zedún musolman asé, fottí górottu 1000 gua, 1000 gua tiañ dito. Hodún bái, zedún gór asé, edún beggúne 1000 tiañ dóre sanda dito. Foktur maze asé de sóban modorosat, háitzon moloi táile, háitzon moloi ekzone de asé, musolman 12 lak tiañ dóre tolob faiba de bajet táito. Táito ne no táito de? Aijja alem ulama ókkole din dormo dóri roiye ba ókkol. Mane, aijja de asé, za no forer de eriyo za forer, mata no forer de eriyo mata forer. Keén hoóde? Modorosar maze no táile furai giyói, mosóidot no táile furai giyói, ekkuare bal boni giyói. Moloi, mosóid modorosat no táile ki boni giyói? Ekkuare awam boni giyói. Mane no ze, mosóid modorosat táikke hoile mosiyot bon no dóre. E hotálla mere muhtaram dosto buzurgo, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "من استقبل العلماء فقد استقبلني." Ze honikka añár ulamare istekbal goribo, manúic íba de añáre istekbal goijje. "ومن زار العلماء فقد زارني." Ze honikka añár dase ziyarot goijje, manúic íba añár ulamare ziyarot goijje de no, manúic íba añáre ziyarot goijje de. "ومن جالس العلماء", ze honikka ulamar mojlisor maze boicce, "فقد جالسني", añár mojlisot boicce. "ومن جالسني كان معي في الجنة", ze niki añár mojlisot boicce, manúic íba añár fúañti jonnot zaibo. Foro alhamdulillah. Allah more onora beggúnore cóñçorore rahám goríballai, borore izzot goríballai, ulamare kodor goríballai Allah pak Porwardigare toufik enayot formok. Uggwá faní dóra bái. Allah pak Porwardigare, hé? Allah pak Porwardigare cóñçorore rahám goríballai, borore izzot goríballai, ulamare kodor goríballai Allah pak Porwardigare toufik enayot formok. Allar nobiye hádis corifor maze formar, ekka sobor goró, ar beci nai, 1.5 gonta furaite ar 20 minit asé de. Tóile mere muhtaram dosto buzurgo, itara enta ziri waibe noiya moloi ki hoibo enta ziri, ya utara tuáñra hotá dhañr hoór, utte mone hoór de endilla no. Accá, ura no foribo incállah. Allah ye beggúnore soboror toufik douk. Añí onorare kúckhobori di. Ini beggún musibotor hotá hoilam de. Kuranor maze uthi gile asé de niki? Kissú lafor hotá nai ne? Kúcir asé ta. Asé ki nai ze? بسم الله الرحمن الرحيم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Allah Kuranor maze formadde, en hodún ciz asé, ze ciz ore tuáñrattún saite nafosón lage. Ki lage de bái? Saite de asé nafosón lage. وهو خير لكم. Ere tuáñralla buli añí beci bála raikki. Ke raikké? Añárare fura diye musolman óiye de tolla. Añárare fura diye musolman de tolla. Óiye naki no de? Aijja añára musolman óibar baade nomaz no forir, ruza no dórir, ere yó musibotor hóbor. Óiye naki no de? Moronor baade yó musibotor hóbor. Duniyar maze yó añára musolman óilam de, yián olla añárare fura der, marer, haçer, zaler. Allah hoódde, ó musolman, tui hotá yián no buzís. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Zorur bi zorur, tuáñrar bútore añí en hodún ciz raikkí, zin saite tuáñttú nafosón, ere beci bálai raikkí. Ki raikkí re bái? Óiyal diyo na ze? Ki raikkí de ze? Allah ye saite nafosón beci bálai raikké. Keén bálai raikké? Musolman bái bondú ókkol, añárare maijje háitte fura diye, iín mamela ki, iín keén bálai de? Allah bole hodún Rosulor ummot ókkolore jonnotor fáisala diye, kiyór fáisala? Jonnotor fáisala diye. Mogor musolman iíne amol goríyore jonnot zaibálla toiyar no. Añárar iya. Firista ókkole bole afosor mazé toskara gorér, "Ó Húda, na cong tumra kera giri foir fara lamba diya. Ó Húda, tui manúic inore tui kiyamotor maçor mazé jonnot dibi buli leká asé. Itara to jonnotor honó amol no gorér." Allah hoódde, "Añár bonda inore añí en ekkán musibotot félai diyum." Hoçé félai diyum de? En ekkán musibotot félai diyum, ze musibotor uore sobor goronor doriya añí Húdaye manúic ibare jonnotor girós banaiyum, foro alhamdulillah. Añárar zedún sócombotti fura di félaiye, kiyamotor maçor mazé mizanor holda mafile mamela hondilla óibo hol arone. Ó bái, yián ekkán mesal buzo. Añár Moloi Háidor Alittún añí 10 lak tiya fair. Moloi Háidor Ali añáttu hodún tiya fair? 10 lak tiya fair. Hodún? 10 lak. Bout dilla gorí añáttu magi saiyé, bout dilla gorí saiyé, añí dami zone dóri ibáre thiañ no di. Ibá ettú mamla giyé, eçé moddima goijjé, moddima mazé thiañ 5 lak furaiyé, toóu usul gorí no fare. Dami no fare niya. Tóile thiañ iín ar no faibó de yián dilottú. Abe sári giyé ar no faibó de ri, tógoi. Ar musolman 20 bosór óiye, Moloi Háidor Ali dhoóñr musibotot mazé foijjé, Moloi Ali Hosene hóbor faiyé. Ó Allah, mor bái Moloi Háidor Aliye more de asé accíl de zular mazé modot goijjíl. Aijja ibá ettór musibotot fori giyé goi. Aijja mui de asé thiañ 10 lak loiyóre Moloi Háidor Alire dito aile, Moloi Háidor Ali bicí kissú tom goríbo né naki no goríbo de? Becók goríbo. Óna de, bicí kissú tom goríbo né? Ó bái, ó thaimor mazé moddima goijjóm de yá, faitom buli háiye ói zaito ói. Ó bái, aijja eén musibotor thaimor mazé ken more thiañ 10 lak dito aile, ó bái? Eén hoi bicí kúci óibo né hom kúci óibo? Yar age dami ze goijjíl de, kintu ehón fore no loi. Fore loi ni de? Mamla zaiyóre moddima gora foijjé de, fore no loi. Faile aró 10 lak hom 2 lak félai dibi dibo. Kiyólla? Musibotor thaimor mazé faiyé de tolla. Ya yo musolman, jagah ji lagana ke duniya nahi, ye ibrat ki jaye tamasha nahi. Ó bái, kiyamotor maçor mazé Allah mizanor falda mafibo. Eén ekka ki fori zaiyum de bái ókkol, añára de beamol manúic ókkol. Añára ki amol? Beamol manúic, gunár falda bari ói zaibo goi. Hé thaimor mazé zedún sócombotti, ar kafere mucrike furai di félaiye. Kiyólla furai diyé de? Musolman óiye de tolla. Kiyólla? Musolman óiye de tolla furai diyé de bái. Allah pak Porwardigare hín beggúnor bodola suwab banaiyóre mizanor falda dibo, alhamdulillah. Hédin bóle añára Allare hoiyum de, Khuda, دنیا میں اگر مصیبت کی کینچی سے میرے جسم کو کاٹا جاتے اچھا ہوتا۔ Ó Allah, duniyar mazé musibotor kenci loi añár gaa gánore haitto buli bout bála óito. Akérator mazé beggún faitam. Akérator mazé keén óitam? Ói ar kessú fuitte de no, plastik uggwá fuitte de. Amar plastik uggwá main fuitte buli tar wala tora. Tóile mere muhtaram dosto buzurgo, kiyamotor maçor mazé Allattún añárare وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Zala diye, fura diye, ín de asé añáttu nafosón lager, mogor eddin bicí hazot aibo.